«Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Поддержка. Ярҙам. Поддержка кандидатуры. Кандидатураны хуплау. Поддержка кандидатуры. Кандидатураны хуплау. В селе Ермолаево пройдет митинг в поддержку кандидатуры Владимира Путина. Ермолаевка ауылында Владимир Путин кандидатураһын хуплау буйынса митинг үтәсәк. В селе Ермолаево пройдет митинг в поддержку кандидатуры Владимира Путина. Ермолаевка ауылында Владимир Путин кандидатураһын хуплау буйынса митинг үтәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».